Pierwsza tegoroczna impreza, Nowy Rok z piłką. Jest to spotkanie tutaj piłkarzy, ale nie tylko, z gminy Władysławowa. Pierwszą bramkę strzelił Michał Świerczyński w 10. minucie meczu. W zawodach uczestniczą dwie drużyny, które zostały wybrane na początku spotkania. Zebrało się nas 26 osób. Po meczu tutaj mamy poczęstunek, ciepła zupa. Na pewno tutaj dobrze zrobi po zabawie sylwestrowej. Organizatorem imprezy jest Centrum Kultury Promocji Sportu we Władysławowie.